Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, амчыбжь иалагӡан ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз, еиҳа зҿлымҳара змаз ахҭысқәа реихшьаала еснагь еиԥш иахьагьы ҳдырраҭараҿы. Уахатәи ҳапрограммаҿы ҳтәыла асоциал-економикатә ҭагылазаашьа ахҳәаа аспециалистцәа рҟынтәи. Анаплакыҩцәеи ашәахтәқәеи ҳанҵамҭақәа руак аҿы амчыбжьазтәи ахҭысқәа рцашьа ахҳәаа. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Рашәарамза 9 рзы Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуеи, ихаҭыԥуааи афинансқәеи аекономикеи рминистрцәа Владимир Делбеи, Кристина Озгани, иара убас ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Даур Кәырмазиеи алархәны. Ҷыдала иазааҭгылан абиуџьет анагӡареи, планла иарбоу ашәахтә лагалақәеи ашәахтә система арҿыцреи рызҵаатәқәа. Аилатәараҿы ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Даур Кәырмазиа аҳасабырба ҟаиҵеит ҳазну ашықәс хәымзтәи русуразы. Аҳасабырба инақәыршәаны иуҳәозар, абиуџьет нагӡоуп 97% рыла, аха аԥхьаҟа иаланагаларан иҟоу ашәахтәқәа урыхәаԥшуазар, акыр илаҟәуп. Абарҭ аҭагылазаашьақәа зегь азԥхьагәаҭаны, аилатәараҿы алкаа ҟаҵан абиуџьет аиҿкаарақәа рҿы аус зуа рашәарамзазтәи ауалафахәы рызшәаразы ауадаҩрақәа цәырҵырц алшоит ҳәа. Ари атема еиҭа ҳазыхынҳәуеит ҳдырраҭара иалагӡаны. Уажәы ҳахәаԥшып амчыбжьаз имҩаԥысуаз ахҭысқәа рыхҳәаа. Рашәарамза 11 рзы Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит атәыла ауааԥсыра ачымазара аҿкыра ацәыхьчаразы аштаб аилатәара. Аилатәараҿы ирзааҭгылан аҳәынҭқарраҿы ирылаҳәоу акарантин арԥсыҽра азҵаатәқәа. Ареспублика ауааԥсыра ачымазара аҿкыра ацәыхьчаразы аштаб изаамҭанытәиу аилатәара аартуа, Александр Анқәаб иҳәеит, ианаамҭаз заа ирыдыркылаз ауснагӡатәқәа ирыбзоураны, хыԥхьаӡара рацәала ауаа ахәышәтәырҭақәа рышҟа рнагара шалыршамыз. Убри аан иазгәаҭан Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа агәашәқәа раартра макьана ишзаацәоу. Граница на сегодняшний день не может быть открыта. Всё, что сделано будет завтра, направлено на заботу о людях, направлено на то, чтобы не допустить широкого распространения инфекции в стране. И я уверен в том, что наши граждане к этому относятся уважительно, к ограничениям, к трудностям. Как только будет стабильность и возможность сюда пригласить туристов, отдыхающих, мы это сделаем немедленно. Но в июне это не получится. Посмотрим, что будет в июле. Мы не можем рисковать здоровьем людей. И претензии уже, связанные с этим, я лично не принимаю никакие. Рашәарамза 10 Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҿы имҩаԥысит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар ипресс-конференциа. Аминистр иахь ирхаз азҵаарақәа иреиуан ҳтәылаҿы арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыларҵәара, изакәанымкәа абџьар аҵәахра, аныҟәгара, ацәгьоурақәа раарԥшра. Апресс-конференциаҿы ишьҭыхыз абџьар атемазы астатистика ааго, Дмитри Дбар иҳәеит, хәышықәса ирылагӡаны абџьар аныҟәгара азин шрыҭаз 2000-ҩык инарыцны. Ари аҟара ауааԥсыра азин рыҭара ганкахьала ҳтәылазы ишәарҭоуп, иҳәеит аминистр. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иҩны аганахь ахысра аҵыхәала ажурналистцәа имаҷымкәа азҵаарақәа ирҭеит. Реакция была МВД в ту же минуту, мы приехали туда на место, но, естественно, то, что это недопустимая вещь, то, что там происходило, но и в то же время хочу сказать то, что дом первого президента должен быть музеем, а не для кого-то, чтобы там он мог скрываться. И мы, исходя из своей совести и большим уважением к первому президенту, не можем даже близко подойти туда. Вот это я говорю открыто. Это музей наш, а не место, где должны скрываться преступники. Рашәарамза 8 рзы имҩаԥысит акультура аминистр ҿыц Гәдиса Агрбеи аколлективи реибадырра. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьопуеи. Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба аколлектив рҿаԥхьа иҳәеит Аԥсны акультура аминистрра иаҵанакуа ҳҳәынҭқарра ашьақәгылареи аизҳареи рҿы. Иҭабуп ҳәа леиҳәеит фышықәса инарзынаԥшуа амаҵура иахагылаз Ельвира Арсалиаԥҳа иналагӡаз аусуразы. Рашәарамза 11 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада идҵа ҟаҵарала Ахра Аҩӡба жәларбжьаратәи аимадарақәа рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада изхырааҩыс дҟаҵан. Убасгьы амчыбжь ахыркәшамҭаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идҵа ҟаҵарала Григори Плиа Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩыс дҟаҵан. Григори Давид-иԥа Плиа Черномырдин ихьыӡ зху Москватәи иаарту аҳәынҭқарратә университет даналга ашьҭахь, еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус иуан аҳәынҭқарратә усҳәарҭақәа Росэнергоатом, Росатом, аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны аргылара, Аҳәынҭстандарт рҟны. 2010 шықәса инаркны аус иуан Москва еиду афымцамчтә еилазаара аргыларатә усбарҭаҿы. Иара убас Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала адәныҟа аекономикатә зҵаатәқәа рзы аҳәынҭқарра Ахада ицхырааҩыс дҟаҵан Валери Папба. Убасгьы амчыбжь ахыркәшамҭазы Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган лыдҵаҟаҵарақәа инарықәыршәаны, аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны Балтәы адиректор хадас дҟаҵоуп Рамаз Џьопуа, аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны аиҭахархәаратә маҭәарқәа аиҳабыс Рауль Какалиа. Рашәарамза 12 рзы Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы акалендартә план инақәыршәаны аԥшьгаратә гәыԥқәа ашәҟәы рҭагаларазы адокументқәа рыдкылара хыркәшан. Аԥсны Жәлар Реизарахь акандидатцәа ашәҟәқәа рҭагалара иалагеит рашәарамза 12 инаркны ԥхынгәымза 2-нӡа, абжьыҭара 10 мш шагу. Алхрақәа азгәаҭоуп алхырҭатә ҭыԥқәа ԥшьба рҿы. У нас первое заседание планируется буквально в понедельник уже будет, в 11 часов. Мы будем рассматривать уже представленные, ранее представленные от тех, которые к этому моменту представил и документы чин, наши рабочие группы изучили, рассмотрели, будут вынесены на рассмотрение Центральной избирательной комиссии, будет по ним принято решение. Будем рассматривать и эфирное время, по которому в обязательном порядке с представителями СМИ мы будем согласовывать наши действия, как это делалось традиционно раньше, просматривать. Но должен вам сказать, что мы находимся в стадии основных выборов, это повторные выборы. Вот, и многие решения, принятые Центральной избирательной комиссией по основным выборам, они действуют, они не перестали иметь свою актуальность, поэтому в рамках этого, должен вам сказать, каких-то нововведений, изменений не планируется и не будет, тем более, что каких-то изменений и в законодательном плане нет. Иаҳхысыз амчыбжь азы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аҳәаанырцә атәылауаа рахысразы аԥкырақәа рыҿҳәара ԥхынгәы 1-нӡа ацҵаразы аусԥҟа инапы аҵаҩит. Уи инақәыршәан, Аԥсныҟа иҭалар ҟалоит аккредитациа змоу адипломатиатә усҳәарҭақәа русзуҩцәа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа арра маҵзуҩцәа, еиду Урыстәылатәи арратә база арра маҵзурауаа, жәларбжьаратәи аидарақәа мҩанызго атранспортқәа рныҟәцаҩцәа, аидаратә дәыӷбақәа рныҟәцаҩцәа. Иара убас Аԥсны аҳәынҭқаррахь акоронавирустә инфекциа ахьыҟоу аҭыԥқәа рҟынтә иаауа зегьы 14 мшы аҽыԥхьакратә режим иқәныҟәароуп. Асасааирҭақәа, агәабзиара чаԥарҭақәа рҟны аҭыԥқәа рынкылара ҟалом. Иара убас аԥсуа аурыс ҳәааҿы аус зуа ҳазада ахәаахәҭра ахьымҩаԥысуа адәқьан аусура иалагар ҟалом. Ԥхынгәы 1-нӡа ашколқәа ранӡатәи аусбарҭақәа аусура азин рымам. Уажәы ҳаиасуеит амчыбжьаз иалаҳкааз атема хадахьы. Ишдыру еиԥш, адунеи зегьы аҟны ирылаҵәаз ачымазара иахҟьаны иалагалаз аԥкрақәа аекономика ианымԥшыр алымшеит. Аԥснытәи аекономикатә ҭагылазаашьа акәзар, хымԥада иҟоуп ауадаҩрақәа. Иарбан проблемақәа ирызцәырҵуа ҳтәыла анаплакыҩцәа? Иабанӡаныԥшуеи урҭ русура ашәахтәқәа реизгараҿы? Иҭылҵаауан Дениза Гергиаԥҳа. Акарантин иахҟьаны аҳәаа аркра, атурист сезон аҟамзаара иахылҿиаауеит аекономикатә кризис. Аха ауаа ршәарҭадара зегь раԥхьаӡа иргылауа, ари аҭагылазаашьа аԥсахра макьаназы аҭыԥ аманы ирбом Аԥсны аиҳабыра. Ари амчыбжь азы Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб акоординациатә штаб имҩаԥнагаз аилатәараҿы ирылеиҳәеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа макьаназы ишаартымхо. Арҭ афакторқәа ишиашоу анырра арҭоит ҳтәыла абиуџьет анагӡашьа. Ҳтәыла ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр акарантин аамҭазы аусҭгылаҩцәа ашәахтәқәа реизгаразы ирзыԥҵәаз аамҭа наскьаргеит. Убасгьы еиҭаган абри отчетность ҳәа ҳзышьҭоу ақьаадқәа ралагалара арыцхә еиҭаган. Убас ала ҳара актәи аквартал азын адыррақәа ҳауеит лаҵарамза алагамҭазы. Убри инамаданы, хымԥада, иеизаҳгаз ашәахтәқәа, уигьы анырра анаҭеит. Хәымз рыҩныҵҟала иуҳәозар, планны иҳадын 800 миллиони 71 миллион мааҭ, уи ахьынтәи абиуџьет иалагалан 800 миллиони 49 миллион мааҭи. Процентла иуҳәозар, 97% процент рыла аплан харҭәаауп. Ашәахтәқәа реизгара иазыԥҵәаз арыцхә анаскьагара акыр ианыԥшит хәымзтәи аминистрра аплан 97% процент рыла иахьынагӡахаз. Аха иааиуа амзақәа рзы ахьысҳарақәа ҟалоит ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Цифрала иаҳҳәартә алшара ҳамаӡам, аха уи аан иаҳҳәарц ҳалшоит апрогноз, ҳхьысҳахар ҟалап ҳәа убас еиԥш агәаанагара ҳамоуп. Иазаҳҳәоит амониторинг аҭагылазаашьа, анаплакқәа шаҟаҩы аус руа, иарбану, иаҳҳәап, ахырхарҭақәа рыла аус ахьыруа, убарҭ зегьы иҟаҳҵо ҳазхәаԥшуа, убас еиԥш агәаанагара ҳнаҭоит, аԥхьаҟа аплан анагӡараҿ хьысҳара ҟалар ауеит ҳәа цифрала ҳазхиаӡам макьана аҳәара, иабанӡа ԥсыҽхо алагаларақәа. Иаанкылоуп аплантә гәаҭарақәа, убри аан ашәахтә ашәара зуалу ианаамҭоу аихшьаалақәа Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистррахь инаишьҭуазароуп. Мап анакәха, планла иарбам агәаҭарақәа дрыхрыжьуеит. Акарантин инадҳәаланы, аҭагылазаашьа зегьы иҟоу инадҳәаланы, убас еиԥш иҟоу ақәҵара рыдкыланы аминистерство анапхгарала абри аплантә гәаҭарақәа ҳәа ҳара закәанла иҳадуп, апланла Аԥсны аус зуа анаплакқәа ргәаҭара. Иахьатәи аҭагылазаашьа иҳанаҳәеит, аплантә усмҩаԥгатәқәа аанаҳкылеит, избанзар иара абизнес усгьы аҭагылазаашьа мариам иақәшәеит, ҳарԥырхагамхап ҳәа, аха уи аан иҳәатәуп, ҳара имҩаԥаҳгоит внеплановая проверка ҳәа ззырҳәо, иҟаҳҵо ахылаԥшра аҟынтәи адырра анҳаулак, џьара азакәан еилагара, мамзаргьы ашәахтә ацәцара, иаҳҳәап, убас еиԥш иҟоу аепизодқәа адырра анҳаулак, хымԥада, имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым агәаҭаратә усқәа. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҿы рацәак ҵуам акамералтә гәаҭаратә усбарҭа еиҿкаауижьҭеи. Уи ашәахтә ашәараҿы адисциплина хлаԥшра анаҭоит. Ҳнапхгара анапаҵаҿ иҟоуп абарҭ ахықәкқәа, аинспекциақәа рҟынтәи аинформациа еизганы еилҳаргоит, аҳасаб еилыргаратә баланс, аихыԥхьаӡалақәа, еиҿҳарԥшуеит абанк аҳазалхратә напхгара иҳарҭо информациеи. Ҳаусура хықәкыс иамоуп афинанстә дисциплина ахылаԥшра, анаҩстәи аусурҭа азеиӷьтәра. Урысшәала уҳәозар, вычет НДС ҳәа изыхьӡу, ҷыдала ахылаԥшра азгәаҳҭоит. Анаҩсан абри иҳауз алҵшәақәа рҟынтә иаҳнарбоит апроблема ахьыҟоу аҭыԥқәа. Насгьы ахыԥхьаӡалара акамералтә шәҟәынҵа ала ишьақәнаҳарӷәӷәоит. Аҟәа ақалақь аинспекциа астатистикеи аҳасабырбеи рыҟәша хықәкы хадас инанагӡоит хаҭалатәи ахаҿқәеи аиурист хаҿқәеи иршәу ашәахтәқәа аҳасабырба рзуны аминистррахь анашьҭра. Уи адагьы апрограмматә еиҿкаара иабзоураны ашәахтә ашәара иацәхьаҵуа аконтроль изнауеит. Ҳара иҳауеит раԥхьаӡа оперативтә информациа абанк заҟа аԥара алагалаз. Уи ашьҭахь ҳара аҳасабырбара ашьақәырӷәӷәаразы аказначеитә усбарҭа ҳареи абиуџьет иаланагалаз ашәахтә еиҿҳарԥшуеит, ишьақәҳарӷәӷәоит. Иара убас ҳара ҳаҟәша инанагӡоит ашәахтә ашәара иацәхьаҵуа, иҟоуп ашәахтә ашәара иацәхьаҵуа идырны, урысшәала уҳәозар, недобросовестный налогоплательщик, иара убас иахьатәи аамҭазы ишьақәгылоу ауал змоу. Убри зегьы аус анадаҳуло, ҳара иҳамоуп апрограмматә еиҿкаара, убри апрограмматә еиҿкаара ҳхы иархәаны, ашәахтә ашәара иацәхьаҵуа рхыԥхьаӡара ашьақәыргыларазы, иара убри аус адуларазы еиқәҳаршәоит анкассатә напынҵақәа. Уи анкассатә напынҵа ҳара иаҳшьҭуеит абанк ахь, убри алагьы ашәахтәшәаҩ иусура абанк аҟны иаанаҳкылоит. Ҳтәылаҿы ишьақәгылаз аекономикатә ҭагылазаашьа шәаҳәарада аусҭгылаҩцәа ирзыфеитым. Акризис аамҭазы аахәаҩ даныҟамла, ахашәалагьы зыҟалом. Анаплакыҩцәа иршәу ашәахтәқәа ракәзар, аҳәынҭқарратә биуџьет аусзуҩцәа ирырҭо ауалафахәы шьақәнаргылоит. Ус анакәха, анаплакыҩцәа акризис аамҭазы ашәахтәқәа рҟынтә рхы рақәиҭтәра залыршахаӡом. Иааиужьны зегьы-зегьы-зегьы шәымшәан ҳәа уҳәар, аҳәынҭқарра иахьа ишыҟоу аҭагылазаашьала, даараӡа ицәгьоу аусқәа ҳақәшәоит. Избанда, напы ак иаҿу дыҟоуп, уи ак зырҳауа ихатәыха, егьырҭ абиуџьет аҟынтәи аԥара зауа капеик рмоуа иалагар, уигьы уагьы ирацәаҩуп, уагь уигьы ус зуа изаҳамҳәо, 17 000 инареиҳаны убра изауа ыҟоуп. Абарҭ урҭ уа ианырмоу, нас атәанчаҩцәа рҟынгьы уагь ушәароуп, уахь иахуԥхьаӡало мцар, насгьы аҽыхәшәтәрахь ирышьҭоу афондқәа зегьы ыҟами, хәба ҳамоуп, уахьгьы иҳамшәалар, урҭ зегьы зингыло. Ари зегьы еиԥшу усуп. Избанда, аԥхьатәи иргылан, аԥхьаӡа иргылан абри анаҳҳәо, иаҳдыруазароуп аҳәынҭқарра иҭанагало, иахьынтәаауа. Аԥхьаӡа убарҭ дара иршәу ашәахтәқәа убрантә иалҵуа роуп. Аҳәаа нырцәынтәи акы зго, акы аазго, убырҭ иаарго, иҭаргало, абри апошлинақәа ахьӡуп убырҭ рыла. Нас абри Урыстәылантәи иҳау ацхыраара убырҭ роуп иаҳарак уажәы иахьа иҳамоу, хырхәагас иҳамоу, иҭанагалоуп. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы мышқәак раԥхьа имҩаԥысит анаплакыҩцәеи ҳтәыла аиҳабыреи реиԥылара. Ҳабжьара иҟан аилибакаара ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны аусҭгалаҩцәа рассоциациа ахантәаҩы Виачеслав Беблаиа. Основная вообще цель встречи была, вообще повестка дня была, это ввозной НДС. Это тот ввозной НДС, который был принят в 2015 году, который действительно очень много создал проблем предпринимателям в республике. Ну, мы вчера практически, ну, рассказали о всех вот больных местах. Значит, было принято решение, что в ближайшее время, вот в короткие сроки, предпринимателям будет предложено там несколько вариантов решения этого вопроса. Аԥсны акурорттә сезони аҳәаа аартреи иаӡбо рацәоуп афинанстә ҭагылазаашьа аҭышәынтәаларазы. Аха ауаҩы игәабзиара еиҳау шыҟам идыруазароуп дарбанзаалак иахьа афинанс уадаҩра зԥыло. Апандемиа жәларбжьаратәи рыцҳароуп, уи иацу акризисгьы ҳтәыла мацара акәӡам изхьысыз. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Ҭамаз Чкәан, ҷыдала алкаақәа рзы. Иааидкыланы адунеи аҟны иҟоу асоциал-економикатә ҭагылазаашьеи хадаратәла ҳтәыла аекономикеи рхҳәаа ҟаиҵеит аекономикатә наукақәа рдоктор, апрофессор, Аҟәатәи иаарту аинститут аректор Валери Кәарҷиа. Адунеи зегь иалаҵәаз аҽкчымазара аҵыхәтәантәи аамҭазы аекономика иабанӡаԥырхагахеи, шәара шәгәаанагара ҳаҳар ҳҭахын. Ҳәынҭқаррақәа иарбанзаалакгьы, коронавирусқәа ахьыҟоу, иарбанзаалакгьы дара рхатәы знеишьа рымоуп, атәылақәа зегьы-зегьы. Раԥхьаӡа иахьцәырҵыз Китай ами, Китай, ус акәзар, убас еиԥш аус мҩаԥгатәқәа аԥырҵеит, иҟарҵеит, убас еиԥш аус аиҿыркааит. Ажәытәан ишыҟаз еиԥш, рекономика аус адыруло, аекономика аҿиара амҩа иқәуп. Америкаа ракәзар, уа иаҳа аҭагылазаашьа бааԥсуп. Абарҭ зегьы изысҳәо, иара Америкагьы, иара Урыстәылангьы, абарҭ, абри аганахьала Урыстәыла, сара сахьахәаԥшуала, сара излазбола, Урыстәыла еиҳа иманшәаланы, еиҿкаарала абри аус акоронавирус иаҿагыланы ақәԥара рҽазыркит. Адунеи аҿы ари иаҳхысыз ашәышықәса, 30-тәи ашықәсқәа роуп, иҟан акризис дуӡӡа. Даараӡа иӷәӷәан, даараӡа имчын, даараӡа иҵаулан. Убри аахыс 1998 шықәса рзын акризис ыҟан. Убри анаҩс 2008 шықәса рзын акризисқәа ыҟан. Абарҭ зегьы-зегьы раасҭа абри иахьа ҳазҭагылоу акризис зегь раҳа еицәоу, зегь раҳа иӷәӷәоу ҳәа иԥхьаӡоуп, уи аспециалистцәа, азанааҭдырҩцәа иазгәарҭахьеит, ишьақәдырӷәӷәахьеит. Ус анакәха, уи азнеишьагьы аҭахуп. Урыстәылан акәзар, ианакәызаалакгьы Урыстәылан апрограмма дуӡӡа рыдыркылеит. Национальная программа выхода из кризиса. Хгәыԥкны ишеит, актәи аетап аҿы сынтәа ашықәс нҵәаанӡа иҟарҵаша азгәарҭеит, егьи иааиуа ашықәс, 21 шықәса рзыҳәаны, хәымз-фымз рыла иҟарҵаша, нас ашықәс шындырҵәо, абри зегьы азгәаҭаны ирымоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, ҳаҟны апроблемақәа иаҳагьы ирацәоуп, изырацәоу иоуп, ҳаекономика иара усгьы иԥсыҽын. Ари акоронавирус ҳара уаҵәы ҳаекономика зеиԥшрахо, уаҩҵас ианаадыруа, зхьыԥшу абри ҳҳәаа анааҳартуа. Аекспертцәа рпрогнозқәа рыла, уи иара аҳәаа нырцәгьы иҟоуп адунеи жәларбжьаратә абанктә усзуҩцәа, урҭгьы ирҳәахьеит, адунеи зегьы аҿы аекономика лаҟәуеит, абри ашықәс нҵәаанӡа, актәи акварталгьы, егьи аҩбатәигьы нҵәаанӡа 5 процентк рыла. Ари адунеи зегьы-зегьы аекономика. Уаанӡа аизҳара азгәаҭан 2,5 процент. Уажәы ҳара иҳамоуп 5 процентк алаҟәра. Ари трагедиа дуӡӡоуп, ҳәарас иаҭахузеи. Аха ҳара ажәлар реиқәырхароуп рыԥсҭазаара, аӡәызаҵәык иҭахара иаԥсаӡам економика зегьы аҵарбгара. Зегь раҳа абри коронавирус заахаз аекономика аганахьала адунеи жәларбжьаратә хәаахәҭра знапы алаку атәылақәа роуп. Заҟа ирацәоу аҟара, уажәы иаҳҳәап, китаеццәеи Америкааи. Даараӡа ирацәаны аиқәшаҳаҭрагьы рыбжьоуп ахәаахәҭра азыҳәан. Ус анакәха, акитаеццәа иаадрыхуа атоварқәа анҭ иаарыхәаӡом, економика аҵабгара иаҿуп. Егьирахь Урыстәылангьы Америкаагьы ус ами ишыҟоу, иахьа аекономика зегьы-зегьы алаҟәра иаҿуп, аха апрограммагь ҟаҵатәуп, ҳәарас иаҭахузеи, апрограмма ҟаҵатәуп, иҟоуп апрограммақәа зегьы, зегь раҳа еиӷьу апрограмма Путин ипрограммоуп, ҳаргьы убри аганахьала аусура ҳаҿуп. Иҟоуп, саргьы секономиступ, уажәы лассы-лассы ари азҵаара ахьрыӡбо салатәахьеит, исаҳахьеит, издыруеит. Уажә иаҳҳәап, абри аҳәаа аартра зҭаху акурорттә сфераҿы аус зуа ауаа роуп. Ҳәарас иаҭахузеи, ҳара ҳаекономика хысгьы, гәысгьы, шьамхысгьы иаҵоу акурортқәа, аекономика акурортқәа роуп. Ус анакәха, иахьа уажәраанӡа иаҳзоушьҭӡом. Уажәшьҭа инықәырԥшшәа иҟаҵоу аихшьалақәа рыла аекономистцәа иҟаҳҵаӡом, абри инеизакны алҵаарыхра, урысшәала иуҳәозар, ВВП Аԥсынтәыла еиҵахоит ашықәс, егьашықәс абжеиҳара анаҩс инҵәаанӡа 5-6 процент рыла. Ари даараӡа, ҳәарас иаҭахузеи, ианыԥшуеит ҳАԥсынтәыла. Хадаратәла ҳаекономика злашьақәгылоу атуризм акәзар, атуризм аӡәгьы даҳзаагаӡом, иааиуа ҳзыҟаҵаӡом, убри аҟынтәы иаҭахуп абри атуризм макьана азыҳәан ҳаазыԥшны иахьа ақыҭанхамҩа, акризисқәа зыхҟьо, економистк иаҳасабалоуп ишысҳәо, изыхҟьо зегь раҳа, урысшәала иуҳәозар, цикличность экономики ҳәа ыҟоуп. Атеориаҿы убри аҩыза ыҟоуп, ес 10 шықәса, ес 10 шықәса, 11 шықәса аныҟалогьы ыҟоуп, ирыбжьаҵаны акризисқәа ҟалоит адунеи аҿы. Убри аҟынтә ҳара аекономистцәеи аспециалистцәеи абри акризис шааиуаз ҳазыԥшын, 2010 шықәса рзыҳәан ҵыԥх ҳара ҳзыҳәаны иаҳзымдырӡакәаны, ҳазыҟаҵаӡамкәан, ҳгәыҳҽанӡамкәан иааит ҳәа ҳҳәаратәы ҳаҟаӡам. Иҟалаз убриоуп, убри акризис економикала, ԥсабарала иаараны иҟаз иақәшәеит ари ачымазарагьы. Аҩбагьы анеиқәшәа, уи 19 шықәса рзыҳәаны акоронавирус цәырҵит, ари акризисгьы еиқәшәеит, убрааҵәҟьоуп аусқәа, апроблемақәа иӷәӷәаны абри азноуп изыҟалаз апроблемақәа. Иааидкыланы ҳтәыла хәыҷы, нас, алҵшьас иаиуеи абри акризис, нас, мҩақәас ижәбои шәара? Акризис алҵшьас мҩақәас избо зегь раԥхьа инаргыланы иҟоуп апроблема, абри зегь раҳа иара акризис заахаз аарыхра ду ҳәа ҳзышьҭоу. Абри абжьаратә аарыхра, средний, малый бизнес, бизнес маҷ ҳәа ҳазҿу, урҭ иаҳа имаҷны ираахеит аекономика. Ус анакәха, иахьа ҳара ҳазхәыцша убриоуп, зегь раԥхьаӡа инаргыланы ҳаекономика ақыҭанхамҩа економикоуп иахьа иҳалшо ашьҭыхра азыҳәан. Иҟарҵо рацәоуп, уи ибзиаӡаны еилкааны ирдыруеит ҳнапхгара, ақыҭанхамҩа арҿиара аҭахуп. Ақыҭанхамҩа арҿиара анаҳҳәо, ақыҭанхамҩа арҿиараҿы зегь раԥхьаӡа игылоуп ахатә ҭыԥқәа рырҿиара, личное подсобное хозяйство. Убарҭ рылоуп, убарҭ Аԥсынтәыла иҟоуп, убарҭ анхарҭа ҭыԥқәа зынӡа 40-45 нызқь ауаа рынхарҭақәа ақыҭақәа рҿы. Убарҭ рҿиалатәуп. Убарҭ рҿио иахьа атракторқәа рыла ҳрыцхраароуп, аԥара раҳҭароуп, ацәаӷәара, алаҵара, анхаҩцәа материалла ирыцхрааны, финансқәа рыла ирыцхрааны, нас ишнеи-шнеиуа абри личное подсобное хозяйство ҳазҿу убарҭ ишҿио, нас афермертә нхамҩақәа рахь ииасуеит. Афермертә нхамҩа ари уажәшьҭа ҳәынҭқарратәуп. Ари аҵәҟьа аналогқәа иаҳа имаҷны иршәозар, ари ахатә ҭыԥқәа рҿы личное подсобное хозяйство ироуа аалыҵ, аԥара уиаҟара, аналогқәа уиаҟара аҳәынҭқарра аҟынтә, аҳәынҭқарра иршәаӡом. Ани афермертә нхамҩаҿы, ҳәарас иаҭахузеи, уи нхамҩоуп, уа аналогқәа зегьы ршәоит. Убри аҟынтәи анхаҩы изыҳәан зегь раҳа еиӷьу ихатә ҭыԥ аҿы иааирыхуа, аҳәынҭқарра иаирхәаауа, ари аџьармыкьаҿ иааигәа иҭиуа. Ажәакала иуҳәозар, иахьатәи ҳаекономика, акурортқәа усгьы макьана аус ауӡом, аекономика аамҭа анааилак уи аҳәаа ааҳартуазар акәхап, нас ауп ҳаекономика аҿиара ианалаго. Уанӡа иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы иаҭаху ақыҭанхамҩа арҿиароуп. Еиуеиԥшмыз хҭысла ибеиаз амчыбжь хҳаркәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан, ишәзеиҭаҳҳәеит. Ҳара иҟаҳҵеит ҳхатә лкаақәа. Абзиараз иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.